Over the edge, over the edge. Gimana hasilnya? Bagus kan? Makanya stop bikin audio lo distorsi apalagi clipping yang bisa ngeganggu produksi musik lo. Jadi udah saatnya buat lo pindah ke Rode Wireless Pro. Dan gara-gara fitur overkill 32 bit float ini, musisi kayak lo bakal dimanjain banget sama audio yang fleksibel. Bye bye clipping. Dan jujur, kalau udah bermusik pakai Rode Wireless Pro sih, DC Cakung juga nggak bakal berani nahan mahkota lo. Perpaduan nada indah di antara Rode Wireless Pro. Dapetin sekarang.